Shalom, horas mari kita keramang daerang doang sapor siapa pasupang musir tahu guru gonggo pepapahan di acara cepek alemar pola. Ada orang sopenatulah saat ini debata jumulih hitam martangiang. Debata para sirohana sumuruk Tuhan ada raso manggula sulon nami nang jumulo disirai hatam kami atau uka prohoro pikiran nami asa mangula marparbui hatam di bagasa Yesus Kristus matangnya kami. Amin. Kita saluhukna hatani debata di hita sadario ima di hari Jumat tanggal 12 Juni 2020 nakar surat di ulang di Apostel 10 ayat 20 Pak Somang Marido bisi ia debata natumoppa hasyanganon ro disalut isina ima Tuhan di langit dohot tano dang marengana nibana dia kajoro na binauli ni tangan ido usaha kita saluhukna karma sabor syaon taida dua hal na parjolo ibana debata na tumong palangi duhota labatan na debata na tasomba holan ibana do na jumariho ibana no na marwaso na margogo mahaleo salhu na nariko di bagasan mulutta alani do didok patik parjolo aku do jaho bari batam dang ceri maraku paho bainomu de batam labatan na holan ibana do jaho bari bata sisobota ibana do na jumariho salhu alani na badua humaridok dang maringan anau dia kajor na pinalui tangan dia kajor na pinalui tangan ima namar labatan akka gana-ganan patung na sinoban yakka jolma na somar hapus yau tu debata ido na pinayong di si Paulus di huta Atenai ala nido di bakungu na sida jala di lehon barita nai baru tu na sida babua ima debata na sotina dana sida ido nanek babona ima debata na tumu palangi hutano atong dihita saluhukna akar masa bersab tu hita tu nama sanoingo dia ma berengota bahwa holan debataro si sobota so tunggabe manibil hita sedalo marwa debata so tu tadua hod debata ala ikut taingo do ibana do tuhata ibana do na jubadi saluhukna atong marhapo sabtu debata ma hita ido benero bukedeta 227 sombaho Tuhan tangihona sakamu matoto pasal tua lam ganda wainon mi olong mi rohaki sai lam ganda olok tuho lam ganda olok tatu tuhani ima debata nata somba toto atong holat tu hata natu mopalangi do tanom mahita marhaposa so tung marhaposa kita tuakka debata nasi tu hata madongani hita martahia mahita debata para suruhana sumurung holak kodo Tuhan nami Tuhan tuk suarong do nasing holak kodo husi sobaon nami darong nabui mangalehon akan atuk di bagasan ngulu nami rumowi ma akka gana-ganan dotak kana pinoli ni tangan dang i mangalehon akka narikot di bagasan ngulu nami dohok na baluho kami holak kodo Tuhan Yesus Kristus nama bersihami atong totong marohanami laho marha porsiao do marha posatu di bagasa Yesus Kristus matangnya kami suram sa on marham amin horas mulai mari kita saluda